وبعد قال dan barang siapa menghalalkan yang haram dengan ijma' seperti zina dan liwat dan minum arak dan mencuri, atau mengharamkan yang halal dengan ijma' seperti berjual beli dan nikah, jadilah ia kafir. Dan barang siapa menafikan wujub yang diwajibkan dengan ijma' seperti sembahyang 5 waktu dan puasa Ramadan dan zakat dan haji, atau mewajibkan yang tiada wajib dengan ijma' seperti menambahi sembahyang yang ke-6 atau wajib puasa Syawal, maka iaitu jadi kafir. Dan barang siapa mendakwa ada nabi kemudian daripada nabi kita, atau membenarkan orang yang mendakwa dirinya jadi nabi, maka iaitu jadi kafir. Dan barang siapa menukas Siti Aisyah dengan zina, atau mengkafirkan orang Islam dengan tiada takwil, serta dihalalkannya mengkafirkan dia, maka iaitu jadi kafir. Dan barang siapa mencita-cita atas kafir atau dita'liqkannya akan kufur dengan suatu, seperti dikatanya, jika binasa hartaku atau anakku, jadi Yahudilah aku, atau jadi Nasrani aku, maka jadilah ia kafir. Dan barang siapa syak ia akan dirinya, kafirkah aku ini, Islamkah, atau reda ia akan kufur, seperti disuruhkannya orang Islam dengan masuk kafir, atau diisyaratkannya atas orang Islam dengan masuk kafir, atau diisyaratkannya akan orang kafir yang hendak masuk Islam dengan mengekali kufurnya, maka iaitu jadi kafir. Jadi kita sambung pengajian kita, kitab Tuhfatur Raghibin oleh Maulana Syekh Muhammad Arsyad Banjari rahimahullah ta'ala. Dan perbincangan kita pada faslus tsani, fasal yang kedua, fima yufsidul iman, terkait dengan perkara-perkara yang membinasakan iman. Okey, adapun binasa iman, binasa Islam adalah istilah tasawuf, ya kan? Nah, ulit ulang-ulang sebut saja supaya ingat kita. Binasa iman, binasa Islam adalah istilah tasawuf. Adapun istilah fiqhnya disebut murtad, dan istilah tauhidnya disebut kafir. Ya. Jadi punca kepada binasa iman, binasa Islam, atau punca kepada murtad, ataupun punca kepada jadi kafir dalam istilah ilmu, istilah kajiannya disebut qat'il Islam, putus Islam. Ya. Ini pun mau tunjuk balik, buat takut hilang dari kepala. Disebut putus Islam. Istilah Arabnya qat'il Islam. Atau putus. Nah, ini putus qat'i dengan makna putus, ya. Putus Islam. Nah, itu terjemahannya.
Nah, putus Islam itu disebabkan putus Islam itu maka jadilah ya dalam istilah tasawufnya disebut binasa iman dan Islam. Ya. Istilah fiqhnya disebut murtad. Istilah tauhidnya disebut kafir. Okey. Jadi punca kepada sama ada kita menggunakan istilah binasa iman, binasa Islam, istilah murtad, istilah kafir, puncanya adalah putus agama. Okey. Nah, putus agama itu bukan istilah kita. Putus agama itu adalah istilah Al-Quran. Ya. Istilah Al-Quran. Nah, kasih tahu Lina, ayat Al-Quran yang menjadi dalil tentang ada putusnya agama. Nah, jangan tanya, kau tanya Fas pula. Fas pun tidak tahu buat dia. Tahu ke Fas? Nah, tahu dia Fas. Walid tanya kau tanya Walid balik pula. Aduh, kau ni. Nah, ayat yang menjadi dalil ya pada menunjukkan ada ya tentang putusnya Islam. Nah, kau nyatakan ayat saja, tidak perlu baca. Nah, surah apa? Nafas, kasih tahu Lina, surah apa kau kuat? Ayat yang menjadi dalil tentang putusnya Islam. Nah, tadi kau bilang kau tahu, ini yang kau marah, ini botol ni kau baling nanti kau tahu kah? Surah Baqarah ayat berapa? Kau tahu surah Baqarah ada berapa ratus ayat? Ayat 217. Baqarah? Ayat 217. Nah, Baqarah 217. Baca rantau. Taranum Bayati. Nah, kau macam perempuan saja. Lebih kurang fast suara saja. Kuat sikit baca semula. Wa mai. Kau jangan dengung macam orang Saudi ya. Waman datang dari Sabah semua berdengung begitu. Dengung hidung makan belacan banyak. Terus. Maknanya Mizi? Berapa lama sudah kita belajar ini? Kita tidak sama dengan orang lain, tahukah? Bilang sudah. Kita bukan sama dengan orang lain. Orang lain dia belajar kerana dia mau dengar saja, mau ikut saja. Kamu orang mau mengajar orang, tahukah? Mana boleh, saya tidak ingat. Itu penting itu.
Nah, mulai malam ini, siapa yang tidak ingat kurotan? Termasuk yang kuakan rotan mamamu, jika dia tidak ingat. Nah, karena dia aku mati, nanti dia jadi guru kan? Dia mau jadi guru macam mana kalau dia pun tidak ingat? Marah sudah ini. Menantu ingat gak menantu? Tengok, menantu pun tak ingat. Anak ingat gak? Lagi, macam mana anak mau jadi guru, menantu mau jadi guru, bini pun tak ingat tak mana jadi guru macam mana? Kalau macam tu aku tidak mau mati lagi, Pak. Kasih hidup 100 tahun lagi. Ha? Okey. Kasih ingat dia, cari ya. Nah, Walid cakap saja tadi terkait dengan putusnya Islam. Rupanya ada putusnya Islam ya. Begitu, fahamnya. Nah, persoalannya, ini masalah ya. Kenapa dikaitkan dengan putus Islam, tidak putus iman? Sisi lain disebut binasa iman, menjadi istilah yang sama kedudukannya dengan murtad dan kafir. Sedangkan istilah induknya adalah putus Islam. Kenapa tidak menjadi istilah induk itu putus iman? Nah, itu pertanyaan. Ya, nah Walid bagi. Dikaitkan dengan putus Islam kerana ini diri kita, bukan, kita tidak pakai istilah ini. Kita pakai istilah iman, Islam, bukan. Islam, iman, dan ihsan. Ini kekal di tempatnya. Kemudian kita ada lagi satu, ihsan, Islam, iman. Nah, siapa masih ingat perbezaan ini? Atul, kau ingat ke perbezaan ini? Ini carta nomor 1 dan ini carta nomor 2. Nomor 1 dan nomor 2 ini berbeza. Nah, ingatkah? Nah, kenapa carta nomor 1 berbeza dengan carta nomor 2? Nah, pandai betul. Tidak boleh menikah lagi. Yang mana carta ilmiah? Nomor 1 ilmiah, nomor 2? Nah, nomor 2 amaliyah. Jadi, apabila disebut qat'il Islam, putus Islam, nah ini terkait dengan amaliyah. Fahamkah? Nah, itu. Jelas ya? Nah, terkait dengan amaliyah. Putus Islam. Sebab itu disebut putus Islam, qat'il Islam. Nah, apabila putus Islammu, maka binasa iman dan Islammu, murtad atau jadi kafir. Itu. Jelas ya? Jadi hal ini penting bagi seorang yang ahli ilmu. Nah, tahu perbezaan, tahu penjelasannya, gitu kan? Paham? Nah, terus kita. Jadi untuk malam ini kita sambung tentang perkara yang menyebabkan putus Islam. Kata musannif, dan barang siapa menghalalkan yang haram. Nah, itu pertamanya. Barang siapa, tidak kira siapapun, menghalalkan yang haram. Ya. Dengan ijma'. Dikaitkan di sana dengan ijma'. Kenapa dengan ijma'? Karena ijma' adalah yang mengaitkan hal itu haram atau halal. Sebab kita mungkin tidak faham zina itu apa. Betul? Sehinggalah berlaku kesepakatan para ulama bagi mendefinisikan zina itu apa. Betul? Nah, sampai-sampai satu ketika orang Melayu kita tidak faham dia zina itu apa. Kan? Atau mungkin pahamnya zina itu ialah apabila tangkai celak masuk di dalam botol celak.
Boleh faham ke itu? Ha? Boleh faham tak? Majasnya. Nah, sebab itu, masyarakat kita, mereka terbawa dengan faham, boleh bawa bah anak dara dia pergi tengok wayang, tidak ada masalah. Boleh bawa bah anak dara dia pergi ronda sana, ronda sini, clubbing. Nah, kerana masyarakat kita faham, fahamannya zina apabila begitu bah, begitu. Faham tak? Aku mau kasih faham, aku tunjuk ya. Kau ketawa saja, Jul. Aku tunjuk kau, bukan aku tunjuk dengan orang perempuan ni. Ha? Ya? Masyarakat kita faham zina. Dengar baik-baik ya. Jangan sampai aku tunjuk. Masyarakat kita faham zina apabila masuk kemaluan lelaki ke dalam kemaluan perempuan. Itu baru zina. Faham? Ya? Banyak masyarakat kita begitu. Lantaran mereka membenarkan anak dara mereka pergi dating. Tengok wayang lah. Dating. Mau cakap macam mana aku mana tahu dating ni. Couple naik motor lah begini kan. Faham tak? Nah. Jadi di sana menunjukkan masyarakat kita tidak faham zina itu apa, betul? Jelas ya? Nah, jadi berlaku ijma' kemudian mendefinisikan zina itu apa, dan kesimpulannya para ulama berdalilkan dengan dalil wala taqrabuz zina. Jangan kamu menghampiri zina. Nah, menghampiri zina itu dihukumkan sebagai zina. Paham kan? Jelas ya? Nah, ketika itu definisi zina bukan seperti mana yang dipahami oleh masyarakat kita yang banyak. Betul? Menghampiri zina berarti sesuatu yang boleh menyebabkan berlakunya zina. Nah, itu adalah zina. Nah, itu definisinya. Faham tak? Jauh beda kan? Jauh berbeza dengan faham orang kita sekarang. Nah, apalagi kita kait dengan pengajian kita semalam, otak sekular. Kan? Tarafnya tinggi, wah, belajar begitu begini, taraf otak, tapi sekular buat apa? Nah, mereka lah orang-orang yang menghalalkan zina, langsung tidak langsung. Ya? Okey, faham ke itu? Nah, jadi berlakulah ijma'. Tadi kita sebut ijma' ya, kita kaitkan dengan perkataan ijma'. Nah, ijma' artinya sepakat ulama bahawa zina itu, muqaddimah kepada zina itu adalah zina. Nah, itu antara kesepakatan ulama. Faham tak? Nah, jadi datang Mizi kah, siapakah, ya, menghalalkan yang haram dengan ijma'. Berarti ijma' sepakat para ulama bahawa muqaddimah kepada zina adalah zina. Nah, Mizi datang, zina itu ialah masuknya kemaluan ke dalam kemaluan lelaki ke dalam kemaluan perempuan yang tidak menikah, baru zina. Kalau dating saja, pegang-pegang tangan saja tidak zina. Nah, Mizi ketika itu dia faham begitu, dia berujah begitu. Faham tak? Contoh ya Mizi, kau tidak mungkin berujah begitu, aku bagi kau dengan botol ini, tahu tak kalau kau berujah begitu? Ha? Nah. Okey. Jadi contoh. Nah, ketika itu contoh Mizi tadi ya, Mizi sudah menghalalkan apa yang diharamkan oleh sepakat para ulama. Faham tak? Nah. Satu sisi Mizi seperti betul. Ya, satu sisi Mizi seperti betul. Ya, yang dikatakan zina itu ialah istilah lain dikatakan berlaku persetubuhan, gitu kan? Antara lelaki dengan perempuan yang tidak menikah, gitu kan? Nah, satu sisi. Tapi ijma'nya, itu. Faham kan? Ijma'nya, sepakatnya para ulama bahawa muqaddimah zina itu adalah zina. Walaupun definisi lain meletakkan masuknya kemaluan lelaki ke dalam kemaluan perempuan yang tidak nikah. Jelas ya? Kasih faham betul ya? Ini fatwa. Nah, siapa yang membenarkan itu berarti mereka menghalalkan.
Nah, jadi balik kepada dunia Melayu satu ketika dulu. Makcik, nak bawa si Farah ini tengok wayang. Okey, balik awal. Nah, ibu bapa dulu. Faham tak? Jangan melencong ke lain bilangnya tengok wayang sudah, balik awal. Nah, jadi macam mana itu? Boleh faham tak? Nah, kalau ibu bapa itu berdasarkan kepada kebodohannya, kejahilannya, nah dia berdosa kerana kebodohan dan kejahilan itu. Tetapi jika dia menafikan perbuatannya itu adalah menghalalkan zina, nah, ini boleh menyebabkan dia jadi kafir. Tahukah? Fahamkah? Nah, oleh sebut ibu bapa di sana kerana fokus kita kadang-kadang ibu bapa itu tidak faham dia. Kan? Macam boleh sebutkan tadi. Jadi ibu bapa tidak faham. Kita pun tidak faham. Kita pun pantang mau jumpa saja, kan Miji kan? Nah, mula-mula jumpa sembang dia sebelah sana, kita sebelah sini. Kali kedua jumpa bersebelah bersembang. Kali ketiga mula pandai-pandai sentuh sudah. Nah, itu zina apa? Ya? Nah, jadi apakah itu halal? Saya tidak melakukan itu. Nah, betul kau tidak melakukan. Tapi apakah itu halal? Faham tak? Nah, kau pegang-pegang tangan dia pegang-pegang tangan kau, halal kah? Faham ini? Sebab tidak halal. Nah, jika tidak halal, berarti zina itu. Itulah mukaddimahnya. Jelas ya? Nah, boleh faham kah? Boleh faham kah? Okey. Jadi bukan boleh cerita banyak-banyak tentang zina-zina ini. Jadi faham itu saja. Nah, jadi barang siapa menghalalkan yang haram. Nah, itu satu topik besar sudah. Nah, dikaitkan pula dengan ijma'. Katanya seperti zina. Nah, Wali bercakap tentang zina tadi. Tentang zina, banyak orang tua-tua dulu dia menghalalkan tanpa sedar. Nah, harap orang tua-tua sekarang ada sedikit pengetahuan. Kurang-kurangnya. Oh, tahu, itu zina namanya. Jangan benarkan anak dara dia keluar dengan orang lelaki ajnabi. Kan? Nah, begitu. Tapi nampak macam ketinggalan zaman, kan? Orang sekarang mana macam itu? Orang sekarang mereka IQ tinggi, otak bagus. Kan? Jadi macam mana nak keluar makan-makan, tengok wayang. Jangan mesti kan? Advance orang sekarang. Advance untuk cepat masuk neraka. Allah, Masya Allah. Okey. Seperti zina, nah boleh cakap sudah tentang zina. Dan liwat, sama saja keadaannya. Perbezaannya adalah engine Volkswagen. Ya kan? Kau faham tak aku cakap engine Volkswagen? Tidak faham? Nanti Mama huraikan kepada dua orang ni lah. Susah nak cerita semua benda-benda ni. Dan minum arak. Itu. Dan minum arak. Ya kan? Jadi sama saja kaitannya. Arak tetap haram. Nah, apa yang menyebabkan terjadinya minum arak? Nah, itu juga haram hukumnya. Sebab itu dalam hadis sahih menyebut haram dengan sebab arak itu 5. Kan? Yang menjual, yang membeli, yang minum, apa lagi ya? Yang bekerja, yang mengangkat, yang bekerja kan? Nah, haram dengan sebab arak itu 5. Nah, jadi maksud haram dengan sebab arak itu adalah sesuatu yang menyebabkan wujudnya arak itu. Ya. Nah, itu juga terkait. Jadi tidak boleh menghalalkan, Pak. Oh, saya kerja saja. Nah, selalu kita berhujah begitu. Saya cuma pekerja. Nah, sabit dengan bekerja itu menyebabkan arak tersebar, berarti kau menghalalkan yang haram. Sama saja keadaan. Apa
Apa lagi? Terkait semuanya. Kan? Ya, sebenarnya inilah keadaan-keadaan yang berlaku kepada umat ya. Mereka menghalalkan yang haram sama ada dengan sedar ataupun tidak sedar. Nah itu masalahnya. Salah satu masalah. Nah jadi apa lagi? Minum arak dan mencuri katanya, dan mencuri. Nah terus mencuri. Mencuri dan apa yang menyampaikannya kepada curi. Ya kan? Nah, hukumnya haram. Dia tidak boleh dihalalkan. Macam mana? Dia berbeza dari segi hukum. Haram tetap haram. Bukan berbeza dari segi hukum. Berbeza dari segi proses, bentuk dan sebagainya. Haram sama saja. Haram sama saja. Sama. Sama. Kalau dia boleh menyediakan makanan, dia boleh, contoh dia bekerja dengan orang lah. Jadi dia ada ruang bekerja dengan yang perkara yang halal. Tak perlu bekerja perkara yang haram, tapi dia nak bekerja dengan yang haram juga, maka dia menghalalkan yang haram. Itulah bahasa mudahnya begitu. Sama aja. Kalau ikut kaedah dia memang sama aja. Kan? Persoalannya, katakan kita bercakap tentang kita orang bekerja. Kita nak bekerja. Jadi kita nak pergi bekerja, kita bekerja di situ, di sini, premis ini, kita terpaksa, ataupun kita, kerja kita adalah menyebarkan yang haram itu tadi, benda yang haram. Ada lagi premis lain, tak menyebarkan benda yang haram. Kan? Jadi kita nak bekerja juga yang menyebarkan benda yang haram. Berarti kita tergolong dalam menghalalkan apa yang haram. Kalau kita orang Islam, begitu. Jika kita meletakkan haram, tidak mungkin kita akan berada di situ untuk bekerja dan sebagainya. Macam itulah maksudnya. Itu hari heboh isu 7-Eleven jual arak kan. JAKIM mau keluar keputusan berdasarkan kepada fakta ini, hukumnya adalah haram. Kemudian keputusan itu dibantah. Masa itu PH jadi kerajaan 22 bulan. Dia bantah keputusan itu, dia pertikai keputusan itu. Kononnya kita perlu kepada keterbukaan bla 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 macam puak kafir ni kan. Akhirnya Malaysia pun 22 bulan menerima hukum keterbukaan. Boleh bekerja jual arak sekalipun. Jadi siapa-siapa yang terlibat termasuk yang mengundi itu, ni tak nak cakap lah. Kan? Cuma konsep dia lain sikit lah. Konsep siasat dia lain sikit lah. Maka kalau kita faham, kata tangan kita menyebabkan yang halal, yang haram itu dilakukan secara terbuka, berarti kita bertanggungjawab juga. Contohnya, kan? Tapi kita tak pilih sampai ke situ. Kita duk cakap tentang individu yang menghalalkan sesuatu yang diharamkan oleh ijma'. Kita bercakap itu. Allah mengharamkan satu hal. Allah dan Rasul mengharamkan satu hal. Ijma' pula datang. Ijma' datang ni bukan overlapping hukum Allah SWT, tidak. Tapi ijma' menunjukkan kepada kita apa benda, apa perkara yang mendekati yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya. Tidak mungkin ijma' itu akan overlapping. Tak mungkin. Bahkan ijma' ini kesepakatan para ulama adalah mendukung hukum tu. Cuma ulama nak bagi kita jelas, kan? Sehingga apa saja yang menyampaikan kepada haram itu fahual haram. Ada kaedah usul fiqh itu, ya kan? Jadi yang menyampaikan kepada haram itu apa dia? Telefon kita telefon pun boleh jadi haram, ya kan? Cuma dalam konteks itu tak boleh baling telefon, habaq kita berdosa dengan sebab telefon kita. Macam tu je lah. Boleh faham tak? Mizi duk main telefon, duk main tengok gambar orang miskin-miskin, dia geram. Bila dia geram tu, punca dah. Salah satu mukaddimah dah nak pergi kepada mengarut tu, pergi kepada zina dan sebagainya.
Dia keluar tengah jalan tu, dia tekup seorang, dia masuk dalam kereta dia buat lari. Dia berzina kemudiannya. Jadi apa yang menyebabkan? Apa yang menyebabkan Mizi? Yang menyebabkan adalah telefon. Ketika itu telefon dia tu haram kepada dia. Bukan telefon tu, apa mungkin Pak? Teknologi, bukan teknologi, no. Penggunaan, cara dia menggunakan itu. Sebab itu para ulama mengatakan, kita sebutkan tadi dasar dia, haram itu hukumnya benda ni. Apa yang menyampaikan kepada dia itu? Para ulama nak ijma' yang tu lah, nak sepakat yang tu lah. Jadi saya contohkan dengan contoh apa tadi? Contoh orang Melayu kita dulu-dulu kan. Dia tak kisah anak dia keluar dengan boyfriend, apa konon-kononnya ini sosialisasi. Ini adalah liberal, kebebasan sebagainya. Padahal keadaan itu adalah menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah SWT. Bahaya tu, bahaya. Kalau ibu bapa ketika itu dia menafikan hukum haram tu, cenderung kepada binasa iman, binasa Islam, atau murtad atau kafir pada ketika itu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara lah kan. Dan ibu bapa pun tak erti. Dia faktor tak erti ni, faktor tak mau belajar lah. Kan? Tak erti apa dia mengaji di England. England pun bodoh sebenarnya. Sebab itu kita daripada awal lagi. Walid mengajar kamu orang. Dari awal lagi. Profesor kena belajar dekat kamu orang. Faham tak? Doktor dia kena belajar dekat kamu orang. Apapun dia, lawyer ke apa, dia kena belajar dengan kamu orang. Faham? Nah itu. Faham tak? Nah, jika dia tidak pernah belajar iman, Islam, ihsan. Itu. Siapa yang faham iman, Islam, ihsan? Melainkan kita yang belajar saja kan? Yang tidak belajar tidak mungkin dia faham. Faham Izi? Allah, Masya Allah. Bila sebut fakta-fakta macam ni sebenarnya, kita pun merasa macam kita menyaksikan banyak perkara. Kita menyaksikan banyak keadaan. Kan? Celahu. Umat jadi celahu. Umat jadi keliru. Sama saja itu kita bercakap. Dari sudut lain, sudut individu. Kita. Mizi, dia menelpon si Yana. Sayang, malam ni kita keluar dating. Yana bilang, janganlah bang, kita belum nikah lah. Biasa, jom. Ketika itu diam-diam Mizi sedang menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah SWT. Faham tak? Itu contohnya. Bukan Mizi ni, Mas Torazi. Itu contohnya. Sebab itulah ya. Ada pendapat. Ini peringkat lebih tinggi. Ada pendapat dalam hal zina, zina lewat arak, mencuri rasanya, mencuri dalam bab lain. Arak, judi, arak, zina, riba. 4 benda. Dia bukan saja wajib bertaubat. Bahkan dia, ini pendapat dia, dia wajib memasuk Islam semula. Atau istilah lain adalah wajib mentajdidkan syahadah dan mentarjihkan Islamnya. Ada pendapat yang mengatakan begitu. Kitabnya ada di situ. Al-Aqidah An-Nasafiyah. Faham tak? Faham boleh sebut? Ada 4 hal. Tulis saja. Mudah-mudahan Walid nanti ingat balik. Ini belajar lama-lama dulu. Nombor 1, zina. Nombor 2, liwat. Nombor 3, judi kah? Riba. Dan nombor 4, arak. Jadi ini, jadi hukum ke atasnya. Dalam kitab kita penghujung ada, mungkin ada sedikit. Jadi apa orang yang melakukan ini, orang terlibat dengan ini, pertama wajib taubat. Ini pendapat jumhur, majoriti ulama. Manakala sebahagian ulama berpendapat bukan saja taubat, bahkan dia kena tajdid syahadah. Apa maksud tajdid? Berarti memperbaharui, ya. Memperbaharui syahadah
Dan ada yang lain pula mengatakan tarjih syahadah, memperbarui atau tarjih. Tarjihnya apa ya? Tarjih mendapat penjelasan. Itu tarjih, penjelasan. Nah, dia perlu mendengar penjelasan semula bahawa orang yang mengucap 2 kalimah syahadah ini artinya mengaku mentaati Allah, mentaati Rasulullah, begitu. Allah, Masya Allah. Nah, selesai sudah ya. Okey. Kemudian kata musannif atau mengharamkan yang halal. Mengharamkan yang halal dengan ijma'. Nah, itu. Dia tetap kaitkan dengan ijma'. Kalau mengharamkan yang halal dengan qat'i, nah itu tetap jadi kafir sudah. Contoh, Allah mengharamkan riba, kita menghalalkannya. Tetap jadi kafir, tetap jadi murtad, tetap jadi binasa iman dan Islam. Ya kan? Nah itu qat'i. Perkara yang qat'i. Adapun ijma' boleh disebut sudah tadi, terkait dengan hal-hal yang menjadi punca kepada sesuatu yang qat'i. Nah contoh tadi boleh disebut dalam hal apa? Dalam hal zina. Nah, apa yang menyebabkan sampai kepada berzina? Dipanggil muqaddimah zina. Maka ketika itu muqaddimah zina, sesiapa yang menghalalkan muqaddimah zina, maka dia menghalalkan yang telah diharamkan oleh Allah. Nah, sekarang mengharamkan yang telah dihalalkan oleh Allah SWT sabit dengan ijma'nya juga. Okey. Katanya seperti berjual beli. Nah, Allah Subhanahu wa taala menghalalkan berjual beli. Sedar tidak sedar, kita mengharamkan berjual beli. Faham kah? Nah, Allah SWT menyebut dalam Al-Quran, wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wa ahallallah, dan Allah Subhanahu wa taala menghalalkan jual beli. Wa harrama ar-riba, yang Allah haramkan adalah riba. Jadi ada makna tersendiri. Jual beli ada maknanya, ada definisinya tersendiri, dan riba itu ada definisinya tersendiri. Yang menjadi masalah kepada kita, seluruh transaksi, seluruh sistem jual beli kita terlibat dengan riba. Nah, itu masalah. Ya. Oh, kita ada counter Islam. Counter Islam terlibat dengan riba. Apapun, ya, kau namakan Islam, kau sabitkan dengan Islam, bagaimanapun tetap riba. Kenapa? Kerana sistem. Isunya adalah sistem. Kerana sistem negara kita, sistem ekonomi, sistem keuangan, nah, berdasarkan kepada riba. Kan? Nah, boleh tunjukkan sedikit sebanyak tentang sistem. Nanti kita panggil ahlinya. Ada ahlinya. Yang memang mahir tentang ini. Nanti dia bentangkan paper. Kasih dia bentang. Sejemput dia. Dia meletakkan jawatan daripada panel syariah negara. Bukan panel syariah negara apa? Dulu ada bank. Bank apa boleh tak ingat sudah. Dia meletakkan. Kerana apa? Kerana mereka disuruh supaya mensyariahkan apa yang tidak syariah. Dia adalah antara orang yang komen negara, komen kerajaan, ya, komen sistem bank. Macam mana dikatakan bank Islam, sistem Islam, padahal lubang keluar duitnya adalah konvensional, ya. Nah, kita sistem bank kita, bank negara paling tinggi di atas. Ini sistem keuangan. Nah, di bawah bank negara itu baru datang bank-bank yang lain. Nah, ada lagi, ada bank persisiran. Nah, bank persisiran itu terkait dengan niaga gelap ini, tahukah?
Nah, berniaga gelap ini sebenarnya kerajaan pun terlibat dengan berniaga gelap. Mana-mana kerajaan di dalam dunia yang tidak Islam, ya, sebuah kerajaan yang tidak mengikut sistem Islam, ini maklumat tambahannya. Ya, jangan sampai kamu orang sampai tidak tahu 1 kilometer berapa jauh, berapa meter pun tidak tahu. Itu tidak tahu, ini tidak tahu. Sampai orang ambil negara pun tidak tahu buat apa. Kan? Baik kau pergi buat negara tengah laut orang. Okey. Nah, jadi ada bank-bank persisiran yang kita tidak bincang. Kita bincang bank dalam negara saja. Kita katakan nama Maybank. Ini kalau Maybank tengok dia boleh saman Walid ini, tahukah? Dia tengok YouTube kita, dia saman Walid. Nah, saman Kulawan. Ha? Apa lagi bank? Jangan tulis apa? Bank Islam ditulis apa? Bank Islam Malaysia, BIM. Ini bank Islam. Ini apa bank? CIMB. CIMB. Ini public bank. Ini Hong Leong. Nah, apalagi bank aku pun tidak tahu. Nah, semua ini aliran keuangannya datang daripada bank negara, betul? Faham tak? Mana kau faham tak? Kau tidak belajar langsung ekonomi. Nah, Walid belajar ekonomi. Kau jangan tembak aku tentang ekonomi. Faham tak? Seluruh sistem keuangan kita dikontrol oleh bank negara. Nah, kalau kau mau tahu betul atau tidak, kau tulis satu cek tipu. Atau kau tulis satu cek, bukan tipu, panggil apa? Cek spring. Nah, sekejap saja. Bank negara akan sekat kau punya seluruh transaksi akaun. Tahukah? Nah, dia boleh begitu. Bukan RM5. Ini cerita kau ada RM5 dalam poket, tak payah ceritalah Mizi sampai ke tulis cek. Ini cerita orang berniaga kan. Nah, jadi kemudian dari sini riba sudah, ya. Bank negara ini konvensional. Nah, tidak ada Islamik padanya. Dia mengamalkan sistem riba. Ataupun kita sebut kapitalisme. Kapitalisme. Nah. Okey? Nah, kemudian bolehkah kita percaya daripada sini mengalir ke sini Islam? Sini kotor sudah. Riba, najis, tai babi, semuanya di sini. Ya. Dia boleh mengalir datang ke Maybank ini suci bersih. Bolehkah? Nah, di sini ada counter Islamik. Counter Islamik. Sini Islamik keseluruhannya, bilang dia. Sini ada counter Islamik. Sini pun ada counter Islamik. Sini pun ada counter Islamik. Nah. Boleh percayakah? Di sini najis, di sini babi, di sini segala macam bangkai, segala apa. Dia mengalir datang ke sini. Bersih, suci bersih. Boleh terima kah? Nampak? Faham kah? Nah, sebab itu Walid berhujah tadi riba. Bukan pandangan Walid bah. Walid tidak mengkajinya, tapi Walid tahu, Walid faham tentang itu. Dan orang yang pernah terlibat, dia membentangkan banyak tempat sudah paper dia bentangkan tentang riba. Nah, sekarang kita mau buat macam mana? Nah, di sana ada fatwa-fatwa mu'assar, fatwa-fatwa para ulama terkini mengatakan apabila sistem sebuah negara begitu, nah sebelum dia jatuh, sistem itu berubah dengan tangan-tangan umat Islam sendiri mengubahnya. Nah, kita boleh mengambil sekadar keperluan. Antara yang memberikan fatwa itu adalah Al-Qardawi. Ya, selain daripada Wahbah Zuhaili. Nah, itu ulama-ulama terkini. Berdasarkan fik-fik terkini. Ada banyak lagi ulama. Mereka memfatwakan kita boleh ambil sekadar keperluan. Nah, sekalipun riba kan, riba tetap kita perlu mengakui riba. Biasa ya? Okey, itu kita pengetahuan am tentang kita bercakap tentang mengharamkan yang halal. Nah, kita sendiri yang menjadikan perkara yang dihalalkan oleh Allah SWT menjadi haram. Jelas ya? Nah, keadaannya begitu. Allah menghalalkan jual beli. Nah, di sana kita perlu belajar jual beli kan?
Nah, baru kita boleh beza dengan riba. Sekarang, riba dalam jual beli, hampir-hampir kita tidak dapat membezakan. Faham tak? Faham tak, Mizi? Nah, ketika itu nanti, ini bukan malam ini tidak boleh mengajar kamu orang tentang itu. Cerita saja. Ya. Bagaimana jual beli itu menjadi riba. Bagaimana riba diwujudkan dalam jual beli kita. Riba dalam bahasa mudahnya adalah sesuatu yang menekan. Itu dipanggil riba. Sedar tidak sedar, kita sedang berada di dalam jual beli yang sangat menekan. Ya. Nah, itu dasarnya kapitalis. Nah, sebab itu yang kaya bertambah kaya, yang miskin bertambah miskin. Yang kaya bertambah kaya, yang susah bertambah susah. Nah, itu yang terjadi. Faham tak? Nanti kamu orang duduk di tengah masyarakat, baru kamu orang tahu betapa susahnya. Kita sebagai orang susah, nah akan lagi-lagi susah dengan sistem yang ada. Ya, kau beli rumah, kau pinjam untuk beli rumah 250.000. Kau pinjam untuk beli rumah 250.000. Tempoh pinjamannya mungkin 15 tahun, gitu kan? Walaupun tidak ada kiraannya ya. Nah, ketika total dengan tahun pinjaman kau setiap bulan kau bayar itu total nanti kau akan dapati harganya jadi 530.000. Ini contoh saja ya. Padahal kau pinjam 250.000 saja. Tahu kah? Kenapa jadi begitu? Nanti timbul pertanyaan kan. Pinjam 250.000, kan? 1 tahun 12 bulan, 12 kali 15 tahun. Oh, 12 kali 15, 96 bulan. Lebih kurang ya? Nah, 96 bulan. Kita andaikanlah 96 bulan. 96 bulan, kau bayar katakan, 1 bulan kau bayar katakan 1.500. Katakan. Nah, menjadikan figurnya nanti 530.000. Padahal kau pinjam 250.000 saja. Nah, 530.000 tolak 250.000 berarti 0, 4, 10, 5, 8, 280.000. Bank mengambil keuntungan daripada urus niaga itu. Al-bait bitamam ajil dia pakai. Sistemnya. Kan? Al-ujrah bitamam ajil. Kadang-kadang begitu. Dia menggunakan nama Islam. Tapi di dalamnya mereka menindas. Betul kan? Paham kah? Nah, alasannya adalah BLR yang tidak menentu. Dia panggil apa? BLR, balance of... lupa sudah istilahnya. Nah, dulu Walid belajar ekonomi, tahu kah? Tahu saja aku ekonomi mikro, ekonomi makro. Macam mana mau tutupkan satu-satu company, mau kasih dia bankrupt macam mana. Nah, aku belajar semua itu. Jadi mau kasih orang bankrupt bukan saja dengan sihir. Nah, ada sistemnya, kau tahu kah? Nah, Walid tahu sistem itu. Di isuk rantau kau berniaga besar, dengar rantau jutawan, langsung tidak sumbang kepada pondok kita. Kau kasih tahu komisi, kau kasih dia bankrupt saja. Bukan main sihir, bukan, Pak. Sistem. Nah, itulah yang dimainkan oleh Yahudi sedunia terhadap dunia Islam, terhadap umat Islam, tahu kan? Padahal umat Islam sedunia kaya semuanya. Saudi dengan minyaknya, tahu kan? Libya dengan minyaknya, Afghanistan dengan batu permatanya. Semua dunia Islam kaya. Tapi kenapa bankrupt? Nampak bagaimana Yahudi, musuh-musuh Islam ini mereka bermain. Mereka bermain catur. Sekarang kita jatuhkan dia sana. Lepas itu kita jatuhkan negara itu. Lepas itu kita jatuhkan negara ini. Nah, itulah sistem. Tahu tak? Nah, Walid belajar tentang itu. Sesuatu yang Walid simpan saja. Tunggu hari saja. Siapa yang kaya-kaya besok tidak menyumbang kepada pondok. Nah, Jul kah? Dia jadi toki minyak. Kita bankruptkan dia. Mana tahu? Lina dia menikah dengan Arab sana. Walaupun dia kemetot. Suaminya toki minyak. Faham tak? Ini contoh ya. Ini contoh.
kau hutang 250.000, nah ketika kau membayarnya 530.000, kau tolak, kau dapat 250.000. 280.000 ini bank punya keuntungan. Di mana munasabahnya? Sebab itu di dalam Islam jual beli itu dia ada kaedahnya. Contoh, kau barang ini. Barang ini modal buatnya kita katakan 50 sen. Handling cost, pergi ke satu tempat 50 sen. Nah, RM1. Kau tidak boleh jual RM2 ya. Kau tidak boleh jualnya RM2. Nah, itu dalam Islam. Jadi berapa boleh jual? Paling tinggi RM1.90. Itu dalam Islam. Paham kah? Ya, nah ini contohkan. Kalau kau jual lebih daripada modal asas, kos asas, itu dipanggil riba ussalam. Perlu belajar nanti itu. Kan? Nifas, dia jual barang ini. Barang ini modalnya RM1 saja. Modal RM1 saja. Termasuk handling cost, cost RM1 saja. Nah, ketika barang ini sampai kepada penjual, penjual tidak boleh jual lebih daripada modal asas. Jelas ya? Nah, tidak boleh, Pak. Jelas? Nah, fas dia mau mengambil keuntungan lebih. Dalam hutan, dia jual RM2,5. Misalnya. Misal. Ini bukan fas yang jual. Ini cerita ada tahap-tahapnya kan. Nah, begitu. Tapi kita andaikan saja. Nah, yang lebih, walaupun 10 sen, ya, katakan fas jual RM2. Nah, yang lebih itu adalah riba ussalam. Paham tak? Paham tak? Nah, itu ada kaedahnya. Boleh cerita-cerita saja supaya kamu orang terbuka sikit. Oh, begitukah? Nah, sayur yang kita nah, isu kita besar sekarang apa? Orang tengah kan? Dan di dalam Malaysia ini, isu besarnya adalah orang tengah. Nah, orang tengah menjadi periba tanpa sedar. Nelayan, ikan kembung, nelayan jual kepada peraih. Panggil peraih ya. Nah, RM2.50 1 kilogram. Peraih, kemudian sebagai orang tengah, jual berapa? RM6. RM6 kan? RM6 1 kilogram. Jual pemborong. Jual kepada orang borong. Nah, orang yang menjual nanti RM8 1 kilogram. Nah, nampakkah perbezaannya? Jurangnya. Nah, itu. Nelayan dapat RM2.50. Peraih dapat RM6 tolak RM2.50. RM4.5. RM3.5. Nah, peraih dapat RM3.5. Nah, kemudian ini dibilang peruncit ini. Peruncit ini jual RM8, jadi dia dapat RM2. Nah, yang untung adalah orang tengah. Berarti orang tengah itu adalah periba. Jelas kan? Nah, ini yang terjadi di seluruh Malaysia. Isu yang tidak pernah habis daripada dulu sampai sekarang. Isu yang digunakan oleh siapapun mau pegang kerajaan, kita akan tolong rakyat, kita akan bantu rakyat, kita akan mensejahterakan rakyat. Nah, isu inilah dia orang pakai. Kan? Nah, bila pegang kerajaan, bohong saja. Isu peraih ini pun tidak pernah selesai. Isu orang tengah. Kempen politik kan? Kan, aku mau cerita saja kan? Nah, isu orang tengah dalam hal perikanan nelayan. Isu orang tengah dalam hal sayur-sayuran. Isu orang tengah dalam hal buah-buahan. Semuanya tidak pernah selesai. Paham tak? Kenapa tidak selesai? Kerana riba. Nah, itu. Nah, belum rasuah lagi. Riba saja. Kalau cerita rasuah, hancur sudah habis semua. Paham tak? Jadi sekurang-kurangnya kamu orang ada maklumat. Nah, jadi isunya di sini mengharamkan yang halal dengan ijma'. Ijma' menghalalkan, ijma' sama saja, selari saja dengan Al-Quran, selari saja dengan sunnah. Ya, yang namanya jual beli itu adalah halal. Cuma ada beberapa perkara tertentu, kau jual tai tidak boleh. Kan? Nah, berjual beli tai najis adalah haram. Jadi kalau mau pakai tidak boleh berjual beli, paham kan? Nah, kau mau pakai tik kambing, boleh tidak boleh jual kau tik kambing mah?
Nah, aku jual tik kambing ni seguni RM5. Mana boleh? Faham ke? Nah, kalaupun ada akadnya di sana, nah, aku usaha aku saja. Letih tolak. Bukan aku jual tik kambing, aku jual aku punya usaha. Faham ke? Nah, itu dia punya apa? Kaedahnya. Nah, Mizi, kalau orang minta kau tik kambing RM5, kau jangan jual tik kambing ya. Berdosa kau. Tidak halal menjual najis. Ya. Itu contohnya. Ya, kalau kau mau jual juga, bukan kau jual tik kambing, kau jual kau punya usaha. Gitu kan? Nah, itu dia panggil apa? Servis, khidmat. Jual perkhidmatan. Bukan jual barangnya, oke? Itu kaedahnya. Jadi, ringkasnya, dalam hal jual beli itu ada perkara yang dalam hal jual beli itu jual beli itu adalah halal, begitu. Ya. Yang namanya, selagi namanya jual beli itu adalah halal. Yang haram adalah riba di dalam jual beli. Jelas ya? Nah, kalau sekarang jual beli itu dipanggil transaksi. Transaksi itu halal. Yang haram riba di dalam transaksi. Nah, itu. Jelas ya? Nah, sekarang mungkin hampir tidak nampak. Kenapa? Karena riba di dalam transaksi itu seolah-olah transaksi. Seolah-olah jual beli. Padahal riba di sana sudah. Jelas ya? Semua yang haram itu nanti akan disyubhahkan. Sampai-sampai orang tidak sedar bahwa itu adalah haram. Faham tak? Arak sebagai contoh. Telah disyubhahkan. Sampai orang tidak sedar bahwa itu adalah haram. Nah, dilengkaui banyak. Nama macam biasa-biasa saja, macam bukan arak. Datang dari sana, yang dibawa masuk. Nah, kita orang anak budak-budak Langkawi itu sambil naik bersikal sejauh. Padahal arak yang dia minum itu, tahu tak? Kita telah dilenyapkan kearakannya. Nah, sampai-sampai masyarakat tidak menyadari bahwa itu adalah arak. Itu keadaannya kita sekarang. Itu tentang arak. Sama saja tentang jual beli. Sama saja tentang hal-hal yang lain. Sama saja, Pak. Tadi kita bercakap tentang zina misalnya, kan? Masyarakat kita telah disesatkan. Sampai tidak tahu bahwa itu adalah mukaddimah kepada zina. Contohnya. Yang akhirnya jadi penzinaan dan sebagainya. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kami. Okey, jadi isunya terkait barang siapa tadi mengharamkan yang halal dengan ijma' seperti berjual beli katanya. Nah, jadi berjual beli itu halal. Nah, ada yang mengharamkan berjual beli. Bagaimana mereka mengharamkan? Mereka memasukkan riba. Nah, seolah-olah berjual beli itu tidak berlaku tanpa riba, gitu kan? Mana mungkin begitu. Nah, itu termasuk di dalam mengharamkan yang halal. Sama metodnya, kaedahnya sama. Kau masak ayam, ya, kau masak ayam. Ayam ke itik ke apa kau masak? Bukan burung, bukan burung. Kau masak ayam 10 ekor. Kau masukkan seketul saja daging babi. Apa jadi? Apa jadi ayam kau yang 10 ekor? No. Najis keseluruhannya, gitu kan? Haram keseluruhannya, paham tak? Nah, sama saja itu konsepnya. Kau berjual beli, kau masuk sikit saja yang diharamkan. Maka ketika itu, kan? Kau masukkan yang haram di dalam jual belimu, kemudian kau menghalalkannya, maka kau menjadi kafir dengan sebab itu. Paham tak? Masya Allah. Seperti berjual beli. Nah, itu contoh jual beli ya. Walid cerita panjang tentang jual beli. Mudah-mudahan nanti kamu orang ada ruang, ada kesempatan buat kajian. Walid ada buku-buku ekonomi sebenarnya. Ada di mana ya buku-buku ekonomi kita? Ingatlah. Buku-buku ekonomi. Nah, Walid ada macam-macam buku bah. Buku-buku perubatan. Macam-macam aku pun tidak ingat sudah. Okey. Itu tentang jual beli. Seperti berjual beli dan katanya dan mengharapkan yang halal ya. Tajuk mengharapkan yang halal dan nikah. Nah
Nah, ini pun satu hal lagi. Dengan nikah ini dalam falsafah hukum kita adalah sesuatu yang bersih dan membersihkan. Sebab itu, menikah 3 minit saja. Daripada nikah itu terjadilah anak. Nah, anak itu tetap suci bersih. Betul kan? Paham tak? Berbanding tidak menikah. Nah, tidak menikah, Pak. Tiba-tiba jadi anak. Nah, anak itu tetap suci bersih, Pak. Ibu bapaknya itu yang kotornya, kan? Nah, itu Walid membandingkan falsafahnya supaya kamu orang nampak. Nah, karena itulah Islam, agama kita Islam, dalam hal nikah. Dalam hal nikah, ya. Kalau kita bincangkan dari sudut fitrah, menepati fitrah manusia. Itu dari sudut fitrah. Itu kalau bincang dari sudut fitrah. Kalau kita bincang dari sudut apapun, nah, hukum nikah yang diberikan oleh Allah SWT kepada Nabi, dan Nabi mencetuskannya, mengajarnya kepada umat, adalah bersifat selamat dan menyelamatkan. Ya kan? Nah, dalam pada selamat dan menyelamatkan itulah kamu orang perempuan membantah sampai macam-macam. Aku cakap tentang perempuan, kamu orang mengamuk silakan. Aku lari. Tinggal Buya, tinggal Pak Ciki. Aku lari dulu. Yang dibantah oleh orang perempuan hari ini, orang yang paling kuat membantah dalam negara adalah sister in Islam. Itu antaranya. Nah, mereka sampai-sampai mengganggu kementerian itu, kementerian ini, supaya mengharamkan JAKIM, supaya mengharamkan pejabat majlis agama dan sebagainya. Yang ini, kelompok-kelompok ini, tahu tak? Mana aku tahu, aku sebut dulu, nanti mana fast kau mungkin join sister in Islam. Tiba-tiba tengok fast jadi presiden sister in Islam, menggantikan Marina binti Mahathir. Mana tahu tak? Itulah yang dibantah oleh orang perempuan. Allah mengajar kita dengan, baca sudah dalilnya. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahid. Fa in khiftum alla ta'dilu, perbincangannya panjang lebar, Pak. Nah, ini terkait dengan kau punya takwa, terkait dengan kau punya iman, Islam, ihsan. Nah, kadang-kadang orang perempuan dengar mau menikah satu lagi saja, bukan 4, Pak. Satu lagi saja. No, dia punya kelupur macam ikan keli kena air panas, ikan keli kena garam, tahu kan? Ya. Nah, padahal Allah menghalalkan. Ya kan? Nah, ini contohnya. Allah menghalalkan, yang kau cuba mengharamkan, kenapa? Nah, ini lainnya. Versi Walid lainnya. Versi Walid tidak sama. Versi Walid ini something saja. Versi Walid kamu orang tidak boleh ikut. Kau jangan ikut rantau versi Walid. Yang versi Walid very very something, kau tahu kan? Nah, pertanyaannya tadi, nikah. Jadi dibincangkan tentang nikah. Nikah itu halal. Tetap suci bersih. Nah, sekarang ini timbul sudah. You nak bergirlfriend, silakan. You jangan menikah saja. Nah, itu timbul sudah. Sekarang sudah ada masyarakat kita yang begitu, Pak. Kan? Dia kasih tahu suaminya, you nak bergirlfriend, silakan. You jangan menikah saja. Imbal balas daripada suami. So, I nak berboyfriend, you jangan halang. I tak akan menikah dengan orang lain, I menikah dengan you saja. Tapi I nak berboyfriend, you jangan halang. Nah, timbul begitu Pak sekarang ni. Bersepah di Facebook itu suami-suami merana. Betul Pak? Suami-suami merana menceritakan masalahnya begitu begini dalam Facebook. Ku dengar, oh begini. Boleh baca saja, tahu tak? Ada yang upload gambar istrinya dengan boyfriend lain kan? Masya Allah. Nah, apa? Umat hancur sudah. Kenapa? Puncanya adalah karena hal nikah itu disulitkan ataupun dipayahkan. Itu puncanya. Tuh kan? Allah, Masya Allah.
Kadang-kadang belum menikah lagi, Pak. You menikah sudahkah? Mamamu pun itu hari tanya Walid macam itu, Pak. Dengan mata terbeliaknya. Walid pun terkejut, "Hah? Nikah?" Nah, itulah orang perempuan. Jadi hati-hati ya. Jangan sampai kalian terlibat dengan mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu poin ilmunya. Ya. Nah, Walid bukan mempromosikan nikah, Pak. Nanti kamu orang terkejut, Walid ini malam lain macam mempromosikan nikah. Mana ada tokoh mau menikah banyak ni semua takut bini semuanya ni. Tahu Pak? Dia orang mau menikah lebih dainya ada tanda tahukah? Nah, seorang pun tidak ada. Jadi kamu orang kalau menikah dengan dia orang ni bagus. Tidak ada tanda. Nah, Walid di dai Walid ada tanda. Kalau kau nampak di dai Walid ada tanda, Pak. Memang tidak heran, Pak. Orang panggil daulat, tahu kan daulat? Walid ada daulat itu, tahu kan? Dia orang tidak ada daulat, seorang pun tidak ada daulat. Pakcik Nazri lagi-lagi tidak ada daulat, Pak. Mizi tidak ada daulat, Pak. Sembang saja lebih. Tak percaya dia menikah seorang, Pak. Dia bawa ketiak bini saja. Yang tu. Mizi. Jul, kau pun tidak ada daulat juga, Pak Jul. Nah, rantau lagi, Pak. Rantau lagi, dia kerja merantau saja. Okey, jadi isunya kita sebutkan sudah tadi. Nah, jangan sampai kita mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah SWT. Ya. Nah, terkait dengan isu yang kita sebut berjual beli dan sebagainya, sama saja. Allah menghalalkan. Nah, Allah Maha tahu hikmahnya. Ya. Allah Maha tahu. Kalau kita kaji agama lain pun pada dasarnya wujud apa yang dinamakan apa ya? Kalau kita sebut nikah lebih ini dipanggil poligami, gitu kan? Nah, dalam agama lain sama saja, mereka lebih daripada itu. Kristian sebagai contoh meletakkan bahawa dalam agamanya perempuan isteri seorang saja. Tapi sisi lain, sisi gelapnya, Masya Allah. Ya kan? Pernah kaji ke sisi gelap agama Kristian? Walid kaji, Pak. Padri, skandal padri. Ya kan? Padahal padri-padrinya, sister-sister dalam agama Kristian, mereka antara apa ya? Mereka tidak menikah, kan? Nah, menjaga, memelihara kesucian kononnya, tidak menikah. Nah, itu semua pembohongan saja. Ya. Ada satu kajian di Itali, ya, daripada 3.000 responden sister, apa ya, perempuan-perempuan, padri perempuan, ya, daripada 3.000 di Itali, Vatikan itu, dengan kajian. Nah, daripada 3.000, 2 saja yang tidak pernah disentuh oleh lelaki atau menyentuh lelaki. Bakinya 2.998 semuanya melakukan hubungan apa ya, luar nikah lah. Mereka pun nikah juga, kan? Nah, melakukan hubungan ataupun mencemarkan kesucian agamanya sendiri, agama Kristian yang meletakkan apa, tidak boleh menikah aja, kan? Jadi itu tentang sister. Ada lagi maklumat tentang padri-padri yang laki-laki, yang father-father, yang taraf-taraf father ini. Kan? Nah, skandal. Nah, berarti mereka melakukan hal-hal yang salah juga, Pak. Banyak, tahu kan? Nah, berarti itu pembohongan. Fitrahnya adalah Islam. Fitrahnya Allah menyebut dalam pada fitrat Allah, fitratan nasa alaiha. Fitrah Allah adalah fitrah seluruh manusia. Allah memberikan kepada kita Islam. Islam itu adalah fitrah. Nah, apa yang dibenarkan oleh Islam, nah itulah fitrahnya. Kan? Tinggal lagi kadang-kadang nafsu kita ini mengamuk-ngamuk saja. Marah, tidak puas hati, begitu begini. Kontrol. Queen control. Ya kan? Nah, jangan
Nah, kau punya alasan yang lain. Nah, abang tidak sesuai menikah lagi sebab ekonomi abang begini misalnya kan. Nah, itu contoh. Kan? Jangan kau mengharamkan, gitu kan. Takut kita termasuk terjebak di dalam hal yang sebegini. Ada perbincangan panjang lagi kalau mau bincang tentang ini. Kadang-kadang kita menjatuhkan maruah suami kita. Dia tidak sedar. Hanya kerana dia cakap mau menikah seorang lagi saja. So, banyak fakta ya. Banyak hal yang kita boleh perhatikan tentang nikah dan tentang sikap kita yang seolah-olah mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah SWT. Banyak hal. Nah, ini terjadi pada Walid pun. Nah, Walid cerita betul-betul saja. Jujur-jujur saja. No, yang keluarga sebelah isteri pertama begini perangainya. Keluarga sebelah isteri kedua begini perangainya. Itu kan. Seolah-olah macam apa yang kita buat ini satu benda yang Masya Allah. Nah, ini memang betul, bah. Tidak nafikan, bah. Keluarga Walid pun serupa saja. Walid menikah saja. Bukan ku kidnap anak orang. Bukan ku rogol anak orang. Ku menikah, bah. Mak Walid pun masalah. Ayah kurang sikit, bah. Macam-macam hal. Mudah-mudahan Allah mengampunkan mak Walid. Ada perkataannya yang bahaya juga. Pada sisi Walid adalah sangat berbahaya, tahu tak? Mudah-mudahan Allah mengampunkannya. Tanpa sedar dia mengeluarkan perkataan, Masya Allah. Itu kerana jahil, Mak. Mungkin tu tak bagi mak Walid mengaji sekolah. Mak Walid tak pandai, tak tahu agama dia. Mungkin. Tok Wan mungkin. Di percakapan-percakapan yang sangat berbahaya. Nah, sebab itu Walid dengan beraninya, Walid lantang saja. Bukan kamu orang yang membelah, aku yang membelah. Tidak pernah istriku seorang pun pergi minta dengan kamu. Siapa pun boleh cakap begitu saja. Adik-beradik ke apa kan. Nah, sampai sekarang adik-beradik utang Walid tidak mau bayar lari. Padahal dia yang bercakap Walid itu hari macam-macam. Adik-beradikku, tahu. Sekarang telefon pun tidak mau angkat sudah. Padahal bukan mau minta utang. Mau tanya saja macam mana kampung, adik-beradik, sepupu-sepupu, macam mana. Mau tanya itu saja, bah, telefon tidak angkat sudah. Oh, itu hari mengamuk dia, kau menikah ini, mana boleh ini, keturunan kita bukan macam ini. Keturunan apa? Kadang-kadang manusia nampakkah itu? Itu punca-punca kepada terjadinya mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah SWT. Menganggap keturunan dia bagus. Keturunan bagus apa? Takut bini semuanya. Aku boleh tunjuk bah adik-beradikku siapa yang takut bini. Sepupu-sepupuku siapa yang takut bini. Semua aku tahu. Anakku takut bini pun ada juga sekarang. Nah, tidak boleh mewakili aku sikit pun. Sebelah jari. Dan perempuan lelaki jangan takut bini ya. Kau boleh kompromi dengan isteri kau. Okey? Boleh kompromi Mizi ya. Kompromi dengan maksud boleh berbincang. Tapi takut kepada bini. Nah, Nabi mengatakan kau tidak ada tempat di syurga. Faham tak? Nah. Macam mana contoh takut bini Mizi? Nah, terlanjur aku bercakap tentang takut bini. Aku ini guru kepada orang lelaki juga ya. Okey. Macam mana contoh takut bini Mizi? Malam ni ada kelas lepas tu? Okey. Minta setuju kau datang mengaji. Jadi bini cakap apa? Kau kasih tahu bah, aku mau tahu tengok kau punya pikiran macam mana. Oh, kau tengok, nampak tak? Pandangan Mizi seorang lelaki, nampak tak? Nah, dia boleh menilai sudah. Macam mana isteri yang apa tadi? Apa tajuknya tadi Mizi? Takut bini. Dia boleh menilai sudah sekurang-kurangnya. Jangan begitu Bang Mizi. Kan? Ayang, malam ini ada mengaji. Semalam abang berjanji mau pergi Lotus Mall.
Itu semalam, Pak. Semalam aku tidak tahu ada mengaji. Sekarang ada mengaji. Jom ikut ke mengaji. Nah, begitu caranya. Paham tak? Perempuan jangan kasih muka, tahu kah? Dengar, Jul. Kau dengar entau? Okey. Ini aku mengajar orang budak lelaki juga ya. Dan nanti pelan-pelan diam-diam aku cakap dengan orang perempuan. Faham tak? Nah, kalau suami kau panas baran, macam mana kau mau buat? Okey? Nah, jadi apa hukumnya dari sudut akidah? Kita ulang ya. Barang siapa menghalalkan yang haram, ya, kemudian dikaitkan dengan ijma'. Jadi ada dua keharaman secara langsung tidak langsung ya. Ada dua kehalalan secara langsung tidak langsung di sana. Okey? Dua keharaman itu macam mana? Satu haram qat'i dipanggil. Ya, haram dari sudut qat'iyah. Apa maksud qat'iyah? Karena Allah dan Rasul mengharamkan, berarti muktamad sudah. Induknya zina. Nah, zina itu haram. Okey? Kemudian datang sisi kedua, haram bil ijma'. Haram dengan ijma'. Nah, haram dengan ijma' itulah yang kita sebutkan tadi, sesuatu yang menyampaikan kepada zina, atau istilah lain disebut muqaddimah zina. Jelas ya? Nah, muqaddimah zina, muqaddimah apa lagi kita sebut tadi, minum arak, muqaddimah mencuri. Nah, semua itu diharamkan secara ijma'. Jelas? Nah, kemudian sama saja yang kita sebutkan tadi, mengharamkan yang halal dengan ijma'. Sama saja. Jadi, hal itu adalah halal. Kita yang mengharamkan. Kenapa kita mengharamkan? Kita memasukkan sesuatu. Contoh, contohkan tadi, ayam 10 ekor. Masak gulai. Kau masukkan seketul daging saja. Berarti kau yang menyebabkan terjadi haram itu. Faham tak? Nah, itu. Jadi mengharamkan yang halal dengan ijma'. Nah, contohnya diberi seperti berjual beli. Kita bincang panjang lebar. Dan nikah. Ini lagi kita bincang panjang lebar tentang nikah-nikah ini. Sampai orang perempuan marah kita nanti. Orang tidak boykot, kita tidak mau masak malam ini. Kopi kemana, teh kemana, apa kemana. Jadi kita pujuk baliklah. Ha? Jadi kan? Jadi kita pujuk baliklah. Orang perempuan ini sebenarnya banyak kelebihannya. Allah kasih. Betul tak? Dengan? Betul tak? Sebab itu orang lelaki dia boleh rebah dengan perempuan. Betul kan? Mana tadi betul kan? Nah. Kunci bagi seorang perempuan adalah kata-kata yang lembut. Faham kan? Nah, ketika kau tengok suami kau itu naik api kepalanya. Telinganya keluar asap. Hidungnya pun keluar asap. Ketika tengok begitu, sayang, I love you. Nah, bungkus. Kecuali Walid saja. Nah, tanya mama, Walid, kalau tengah angin kau cakap I love you, apa? Kau ingat boleh beli tak? Begitu saja, Pak. Nah, Walid lain, jangan pakai Walid punya. Itu Walid cakap dari awal tadi, tahu tak? Nah. Ingat ya, aku cakap suaranya seorang istri. Kalau jadi istri ya, ini masa jadi istri. Sebelum jadi istri kau jangan pakai itu, Pak. Berdosa kau tahu kah? Nah, ketika kau jadi istri, nah ada suamimu, dia keluar api dari kepala. Nah, kau gunakan istilah yang paling lembut, yang pernah mengikat dia denganmu. Nah, itu saja, Pak, kuncinya. Ini dia panas, kau pun mau panas juga. Dia keluar api, kau mau keluar gas pula. Nah, mana boleh begitu, Pak? Okey. Kemudian kata musannif, dan barang siapa, isim nakirah tidak kira siapapun, menafikan wujub artinya kewajiban. Wujub perkataan Arab ya. Kalimah Arab dibaca secara plural, dibaca secara jamak. Nah, disebut wujub. Jika dibaca secara singular, secara tunggal, dipanggil wajib. Ya. Nah, kemudian dalam Melayu mau bilang banyak wajib, dibilang kewajiban, begitu kan? Ini perkataan Arab, nah kita baca secara Arab.
menafikan wujub. Jadi terjemahannya adalah menafikan kewajipan-kewajipan. Yang diwajibkan dengan ijma'. Nah, ada kewajipan-kewajipan yang diwajibkan dengan ijma'. Sama saja seperti kita sebutkan tadi. Ya, satu wajib qat'i. Dan lagi satu wajib ijma'i. Nah, itu. Yang wajib qat'i, dia bagi contoh. Seperti sembahyang 5 waktu. Seperti sembahyang 5 waktu. Nah, sembahyang 5 waktu itu adalah wajib qat'i. Ya. Datang daripada sisi Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, jangan jadi Rasul wahid itu ya. Ada Rasul Melayu kononnya. Namanya apa? Rasul wahid ke wahid Rasul kan namanya. Yang ketika orang tanya dia, coba you tunjuk di mana dalam Al-Quran yang suruh sembahyang 5 waktu. Di mana? Dia tunjuk kepada wartawan. Wartawan itu kebingungan, Pak. Wartawan, jadi wartawan pun dia mana pernah belajar, dia pun tidak tahu. Nah, kau tunjuk, coba you tunjuk. You jangan cakap saja ya. Itu tengok dalam Facebook itu. Rasul Rasul wahid kan namanya. Yang mengaku Rasul Melayu tu. Nah, keadaannya sama saja, bah. Kau pergi tanya orang yang tidak pernah belajar agama, mana dia tahu, betul kan? Macam Wahabi selalu tanya dalil itu, dalil ini. Tanya kepada orang awam yang tidak pernah belajar, mana dia tahu dalil itu, dalil ini. Nah, sama saja. Jadi Rasul wahid ini yang menggelarkan dirinya sebagai Rasul Melayu, Rasul terakhir bilangnya, ya kan? Nah, dia tanya, di mana ayat Al-Quran yang suruh sembahyang 5 waktu? Nah, adakah dalil ayat Al-Quran yang menyuruh kita solat 5 waktu? Adakah? Memang tidak ada, Pak. Betul kan? Dalil secara umum bilang solat saja. Aqimis salah, gitu kan? Dalam banyak ayatnya, aqimis salah, mereka mendirikan sembahyang, dirikanlah sembahyang, gitu. Tapi 5 waktu tidak ada dalam Al-Quran. Yang ada hanya pada hadis Nabi SAW. Betul? Nah, Rasul Melayu itu dia menolak Muhammad SAW. Dia menolak Nabi Muhammad SAW kerana dia adalah Rasul terakhir bilangnya. So syariat Muhammad tidak pakai lagi. Aku pakai syariat Allah. Nah, syariat Allah tidak ada sembahyang 5 waktu. Sembahyang saja. Ya kan? Ini orang malas sembahyang kan? Rasul Melayu gila dia. Namanya boleh tidak? Apakah namanya Rasul Wahid? Dia menggelarkan diri dan Rasul Melayu. Cari apa dalam. Nah, kamu orang kalau dapat telefon tidak suka cari maklumat, suka merapu. Tahu tak? Nah, jangan merapu, Pak. Cari maklumat. Adakah macam ini? Adakah macam itu? Ambil tahu apa yang sedang terjadi kepada umat ini. Ini kira cari bedak saja, cari lipstick saja, cari buat apa? Orang lelaki kira cari awet saja. Dapat telefon saja, mula merapu, mau kontak sana, kontak sini, awet lama. Nah, itulah. Okey. Jadi bila sebut tadi apa? Menafikan wujub, menafikan kewajipan-kewajipan yang diwajibkan dengan ijma'. Yang diwajibkan dengan ijma'. Seperti sembahyang 5 waktu. Nah, sembahyang 5 waktu itu kalau disebut wajib yang qat'i. Ya? Nah, dari sisi Allah, dari sisi Rasulullah SAW sebagai penunjuk, nah kita dapat sudah itu wajib qat'i. Dan dalam wajib qat'i itu ada wajib ijma'i. Begitulah. Ya kan? Ada wajib ijma'i. Macam mana wajib ijma'i? Nah, kita habiskan dulu puasa. Sembahyang, dia bagi contoh sembahyang 5 waktu dan puasa Ramadan katanya. Puasa Ramadan, bulan Ramadan 1 bulan itu. Dan zakat, ya, dan haji. Setakat itu kita bincang. Dan zakat dan haji. Nah, jadi 5 yang disebutkan tadi, sembahyang 5 waktu, puasa Ramadan, zakat dan haji. Nah, di sana ada hukum yang disebut sebagai qat'i. Faham tak? Dan ada hukum yang disebut sebagai ijma'i. Jelas ya? Perbezaan dua itu.
Nah, oleh itu kamu orang, sebenarnya itu fake. Ya, itu tentang fake. Tapi kita kaitkan dengan hal yang sedang kita bincang. Nah, jadi kemudian disebutkan apa? Disebutkan yang diwajibkan dengan ijma'. Nah, dalam qat'iyah itu ada ijma'iyah. Ya, dalam hukum yang qat'i itu, nah contohnya 4 yang kita sebutkan tadi, sembahyang, puasa, zakat, haji. Nah, itu contoh ya. Dalam hukum yang qat'i itu, dalam setiap hukum yang qat'i itu ada hukum ijma'iyah. Jelas ya? Nah, sebagai contoh hukum ijma'i ya. Wudu dengan solat. Nah, wudu itu adalah ijma'i, bukan qat'i. Faham tak? Nah, sebab itu jika kau tidak ada air untuk berwudu, kau boleh tayamum. Tayamum itu adalah ijma'i. Faham tak? Nah, jika air tidak ada, apapun tidak ada, macam mana kau mau buat wudu? Nah, kau solat lah. Solat begitu saja. Faham tak? Itu gambaran untuk menunjukkan kepada kita wudu itu adalah bahagian daripada ijma'i. Walaupun dalilnya hadis Nabi begini-begini, tapi itu didatangkan secara ijma'i. Faham tak? Nah, demikian juga lah yang terkait dengan solat qasar, jamak dan sebagainya. Nah, semuanya itu datang secara ijma'i. Qat'inya adalah solat. Boleh nampak kah? Nah, apalagi terkait dengan solat. Fatihah, bacaan Fatihahnya. Mazhab kita Syafi'i, Fatihah itu wajib. Nampak tak? Itu ijma'inya. Ya, ijma'nya, kesepakatan ulama Syafi'iyah. Faham tak? Nah, solat Fatihah itu wajib. Adapun mazhab Abu Hanifah, solat itu tidak wajib. Fatihah itu tidak wajib, bukan solat ya. Fatihah itu tidak wajib. Nampak tak? Abu Hanifah, Malik. Nah, Malik okey. Malik sama saja dengan Abu Hanifah. Fatihah tidak wajib. Hambal, Imam Ahmad Ibn Hanbal mewajibkan Fatihah. Nah, yang terkhilaf di sana adalah bismillah, basmalahnya itu. Jadi satu-satunya aliran yang mewajibkan Fatihah adalah aliran Syafi'iyah, mazhab Syafi'iyah dan mazhab Ibn Hanbal. Hambali. Adapun mazhab Maliki sama saja dengan Abu Hanifah. Fatihah itu tidak wajib bagi makmum, wajib bagi imam saja. Ya kan? Faham tak? Nah, jadi kenapa berbeza? Nah, itulah dipanggil ijma'. Ya, kesepakatan dalam mazhab Syafi'i, nah semuanya wajib, Fatihah itu wajib. Kesepakatan dalam Abu Hanifah, Fatihah itu tidak wajib. Kesepakatan dalam Malik, Fatihah itu wajib, tidak wajib. Kesepakatan dalam Ibnu Hanbal, Fatihah itu wajib. Nah, contohnya. Jelas ya? Nah, kesepakatan dalam Syafi'i, bismillah itu sebahagian daripada Fatihah. Kesepakatan dalam Ibnu Hanbal, bismillah itu bukan bahagian daripada bismillah. Bukan bahagian daripada Fatihah. Nah, itu contoh. Nah, ini semua berlaku kerana apa? Kerana ijma' ini berlaku kerana tidak qat'i. Faham tak? Nah, jika qat'i, nah itu sepakat semuanya. Mana ada ulama yang mengatakan sembahyang 5 waktu itu tidak wajib? Adakah? Jelas ya? Nah, semua mazhab sepakat saja. Mana ada mazhab yang mengatakan puasa Ramadan itu sunatkah? Puasa Ramadan itu tidak wajibkah? Adakah? Nah, sepakat saja. Nah, itu qat'i. Faham tak? Yang luar daripada qat'i itulah dipanggil ijma'i. Nah, contoh puasa Ramadan pula kita sambung. Puasa Ramadan. Macam mana hukum ijma'inya dalam konteks puasa Ramadan? Nah, sebagai contoh, waktu berhenti sahurnya. Itu adalah ijma' lah. Ya, itu ijma'i. Qat'inya puasa. Ijma'inya adalah waktu perenggan batas sahur, batas waktu sahur. Faham tak? Nah, kita mazhab Syafi'i, imsak itu adalah waktu berjaga-jaga sudah. Imsak dipanggil imsak lah. 10 minit lagi subuh dipanggil apa? Imsak ya. Imsak itu berjaga-jaga. Nah, jika kau faham mazhab Syafi'i, kau berhujah dengan mazhab Syafi'i, nah, jadi waktu habis kau bersahur adalah imsak itu. Betul? Nah, macam Walid jarang berpegang dengan ijtihadnya Imam Syafi'i. Jadi, waktu Walid azan, sebelum habisnya azan, nah aku boleh makan lagi. Aku boleh berpegang begitu. Walid ada dalilnya.
Walid ada hujahnya, walid ada ijma'nya. Faham enggak? Jelas ya? Nah, walid paham itu, walid mengetahui itu. Lazimnya hal ini diamalkan di dalam Abu Hanifah, di dalam Malik, di dalam Ibnu Hanbal. Jadi walid mempunyai hak dari sudut berbeza, kan? Nah, kamu orang imsak saja berhenti sudah. Katakan subuh jam 6, imsak 5.45 sebagai contoh. Nah, 5.45 kamu orang berhenti sudah, kan? Betul kan? Begitu kah? Begitu kan? Boleh salah kah? Katakan subuh, ini katakan Ramadan. Ini contoh Ramadan. Ramadan ya. Nah, subuh jam 6. Nah, jadi kau berhenti daripada makan sahur jam berapa? Biasa 10 menit kan? Biasa 10 menit sebelum waktu subuh kan? Nah, jadi 5.55. 5.50. Nah, berarti 5.50 berhenti sudah makan kan? Betul kan? Nah, itu mazhab Syafi'i. Itu di dalam mazhab Syafi'i. Jelas ya? Jangan kasih peningnya. Nah, adapun mazhab Imam Abu Hanifah, sedang azan itu kau boleh makan. Jangan lepas azan saja. Faham tak? Nah, itu contohnya. Nah, jadi Walid belajar tentang Abu Hanifah. Aku makan saja, Pak. Azan sudah. Mama bilang, abang, azan sudah. Makan batu datang. Nah, nanti dia bilang puasa macam mana, apa, berdosa, apa. Nah, dia pun ceramah dengan Walid, apa, pumpam, berdosa, apa, itu, ini, pumpam. Walid tidak tahu saja. Nah, rantau sebut apa? Lepas mau azan, baik terakhir azan mah, nah baru ku stop semua. Jadi tengah ceramah lah. Boleh kasih dia ceramah dulu, bah. ceramah. Dan dia kasih tahu, nah, boleh berpegang dengan ini, ijma'nya ini. Nah, baru diam, bah. Tidak ceramah saja, ustazah saja dia tukar. Okey, itu ada lagi khilafnya. Ya, itu sebahagian daripada ijma'. Nah, ada ijma', kau bangun daripada tidur, kau bangun daripada tidur, kau bersahur. Kau sahur, kau tengok, rupanya cerah sudah. Nah, kau terus puasa apa? Walaupun kau sahur itu jam 8 pagi, tahukah? Nah, itu sebahagian daripada ijma' yang lain. Nah, jadi tentang ijma' itu, ya, ataupun disebut hukum ijma' itu, dia adalah hal yang terkait dengan bagaimana hukum qat'i itu dapat ditegakkan. Faham tak? Nah, itulah dipanggil ijma'. Ya, tentang kita bincangkan ini. Okey. Nah, jadi apabila musannif menyebutkan dan barang siapa menafikan wujub yang diwajibkan dengan ijma'. Nah, kewajipan-kewajipan dibagi contoh seperti sembahyang 5 waktu dan puasa Ramadan dan zakat dan haji. Nah, sudah apabila ada qat'inya, berarti ada ijma'inya. Dan seringkali ijma'i itu tidak sama. Kan? Nah, mazhab ini berbeza dengan mazhab ini berbeza dengan mazhab ini. Dan barangkali ada kesamaannya. Begitu saja. Okey. Jadi jangan kita nafikan ya. Jangan kita nafikan kewajipan-kewajipan yang diijma'kan ke atas kewajipan-kewajipan yang qat'i itu. Jangan kita nafikan. Nah, mana boleh kita nafi, Pak? Wudu untuk solat. Mana boleh nafi? Mana kita boleh nafi, Pak? Tayamum untuk solat. Faham tak? Nah, padahal apabila darurahnya berlaku, nah itu semua ternafi, Pak, kan? Nah, jelas ya? Dan zakat dan haji. Jadi boleh tidak cerita tentang zakat dan haji ya. Nah, boleh contohkan tadi hukum-hukum ijma'i pada solat dan pada puasa saja. Ya, sebagai maklumat. Nah, pada zakat pun sama saja, Pak, sebenarnya. Ada hukum-hukum ijma'inya. Dan haji. Okey. Atau kata musannif, atau mewajibkan yang tiada wajib dengan ijma', ataupun kita mewajibkan yang tiada wajib dengan ijma'. Ijma' mengatakan tidak wajib. Kita mewajibkan. Ya. Seperti menambahi sembahyang yang ke-6. Qat'inya sembahyang 5 waktu saja. Jadi tidak ada waktu yang ke-6. Walaupun baginda Rasulullah SAW, nah dia penuh dengan sembahyang saja. Betul kan? Baginda Nabi kita SAW,
beliau penuh dengan sembahyang. Beliau penuh dengan solat. Bahkan sampai-sampai lepas solat dia solat, lepas solat dia solat, lepas solat dia solat, begitu. Kan? Tetapi tetap yang qat'inya cuma 5 waktu. Jelas ya? Nah, kemudian para ulama sepakat, ijma', para ulama ijma' ya, atas hukum yang qat'i itu tadi. Atas hukum yang qat'i itu tadi, nah mereka mengijma'kan tidak ada sembahyang wajib yang keenam. Faham tak? Jelas ya? Nah, itu ijma'nya. Nah, datang kita oleh kerana kita warak lebih, rajin lebih, nah kita mewajibkan waktu sembahyang wajib itu sampai 6. Kan? Datang si Mizi, nah dia dengan serban besarnya, ala-ala walinya begitu, ala-ala waraknya begitu. Nah bilang, oh kamu orang 5 waktu saja wajib, aku 6 waktu. Pak. Nah itu pun ada khilafnya juga itu. Kau boleh mewajibkan kepada diri kau, tetapi tidak boleh mewajibkan kepada orang lain. Faham tak? Nah itu antara khilaf ijma'iyah. Nah, jadi kesimpulannya, kita tidak boleh menambah dan menetapkan kewajipan solat menjadi 6. Tidak boleh. Ya, kerana ijma' sepakat. Ya, ijma' artinya kesepakatan seluruh ulama bahawa sembahyang yang wajib itu 5 waktu saja. Jelas ya? Nah, jadi kita tidak boleh menambahinya. Nah, itu dia bagi contoh itu. Musannif memberikan contoh katanya, seperti menambah sembahyang yang ke-6. Nah, itu. Atau wajib puasa Syawal. Nah, dia bagi contoh sembahyang dengan puasa saja. Ya kan? Wajib puasa Syawal. Padahal dalam seluruh para ulama, sepakat para ulama, ijma' para ulama, nah, 1 Syawal itu haram puasa. Betul kan? Nah, haram berpuasa. Antara masa yang diharamkan berpuasa adalah 1 Syawal. Jelas ya? Nah, jadi datang kita oleh kerana kita merasakan kita rajin, oleh kerana kita merasakan kita lebih baik dan sebagainya, nah kita mewajibkan 1 Syawal itu puasa misalnya. Sama ada pada diri sendiri maupun pada orang lain. Nah, orang raya pada 1 Syawal, kau tidak mau raya, bah. Kau bilang mau puasa. Aku puasa 40 hari. Kamu orang puasa 30 hari. Aku puasa 40 hari. Bantai 1 Syawal sekali jalan terus semua. Tidak boleh. Jelas ya? Nah, itu dikatakan apa? Menambah, ya, menambahi sembahyang ke-6. Berarti itu terkait dengan mewajibkan yang tiada wajib dengan ijma'. Begitu. Ya kan? Kemudian katanya apa? Maka iaitu jadi kafir. Ya, maka iaitu jadi kafir. Nah, kita catat di sana. Jadi kafir boleh disebut jadi murtad, boleh disebut jadi binasa iman dan Islam. Dan induknya adalah putus Islam ataupun putus agama. Nah, itu. Jadi kesimpulannya, kita tidak boleh mengharamkan yang dihalalkan oleh Allah, tidak boleh menghalalkan yang diharamkan oleh Allah SWT. Atau kita tidak boleh menafikan kewajipan-kewajipan, ya, yang telah diwajibkan oleh Allah SWT yang disebut qat'i, ataupun kewajipan-kewajipan yang ijma'i. Tidak boleh kita nafikan. Demikian juga kita tidak boleh menambahkan, ya, kita tidak boleh mewajibkan sesuatu yang tidak wajib dengan ijma', ya, atau menambah, ya, dalam bentuk menambah, ya kan? Jadi ulama tidak mewajibkan sembahyang tahajud. Itu sepakat para ulama. Nah, kita mewajibkan, bah. Ya, nah hukumnya tidak boleh, salah bah di situ. Kan? Nah, kalaupun mau wajibkan, kau wajibkan pada diri kau sendiri. Tapi ingat ya, ketika kita mewajibkan kepada diri kita sendiri, jika tertinggal kita wajib qadha. Hukumnya menjadi sama seperti hukum yang qat'i. Faham tak? Nah, itu pendapat ulama, ya, itu bahagian daripada ijma' juga itu. Nah, jadi mewajibkan yang tiada wajib dengan ijma' seperti menambahi sembahyang yang ke-6 atau wajib puasa Syawal, maka iaitu jadi kafir. Nah, semua yang kita sebutkan ini membawa kita binasa iman kita, binasa Islam kita, ataupun murtad kita, ataupun jadi kafir kita. Na'udzubillah min dzalik. Nah, jadi kalau kita perhatikan
Nah, tentang sembahyang saja, tentang puasa saja pun boleh jadi kafir, ya. Tentang halal dan haram saja boleh menyebabkan jadi kafir, ya. Kenapa? Karena kau bercanggah dengan Allah, kau bercanggah dengan Rasulullah. Ya kan? Nah, setiap percanggahan dengan Allah, dengan Rasulullah, nah itu kita bincang dalam kitab lain dipanggil bid'ah. Bid'ah itu sesat, sesat itu istilahnya. Ya kan? Hukum kepada sesat itulah. Sama ada kau jadi kafir kah, kau jadi murtad kah, atau kau binasa iman dan Islam. Nah, begitu. Jelas ya? Nah, mudah-mudahan Allah memberi kita pengetahuan. Berdasarkan kepada fakta yang kita bincang ini, nah, yang terbaik adalah kita memahami betul selok-belok yang terkait. Qat'inya, ijma'inya. Sembahyang, qat'inya, ijma'inya. Puasa, qat'inya, ijma'inya. Apa yang terkait dengan qat'inya, apa yang terkait dengan ijma'inya. Begitulah hal-hal. Patutnya kita faham betul. Nah, apabila kita sebutkan tentang ini, nah itu terkait fiqh. Nah, artinya kita perlu faham fiqh. Bagi betul. Lebih jelas. Nah, mudah-mudahan Allah merahmati kita semua. Kita berhenti setakat itu. Wallahu a'lamu bis-shawabihi au kama qala. Ada soalan kah? Kita ke depan lagi apa ya? Isu-isunya lagi canggih. Lagi kita akan nampak, Masya Allah, rupa-rupanya umat sedang bergelumang dengan kekafiran tanpa sadar. Rupanya umat sedang bergelumang dengan kemurtadan tanpa sadar. Rupanya umat sedang bergelumang dengan hal-hal yang membinasakan iman dan Islam tanpa sadar. Kita akan melihat di situ betapa bahayanya kepada umat. Wallahu a'lam. Ada soalan kah? Tiada. Tiada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل.